Udah minta harga pas berapa bang? Enggak dijual. Udah Lihat. pasnya berapa harganya? Enggak, ini dilihat sih. Udah kasih mahar 1,5 M ya? Belum lah, kemarin orang dari kawan saya dari Jawa mau ambil 2,5, enggak saya kasih. Pantai. Enggak jual ya. Ya udah aku pikir-pikir nanti kok cari tambahan.